Chinglokpet lo ne pini ladak ke. Kanglun lo ke chinglokpet lo ne pini. Chinglok, chinglok, chinglok. Te bang pangdeng lok. Nangli alongsi do lima. আঠটা হে, আঠটা। চলো। No, 9 years na 10. Labang ne labang. Rong pen tum. Lake sarbong. 19. Date of birth. Date of birth 2019. Guardian phone number. Nelo ne lason nang hoi piti boi chinine dere ma. To tangte nanglitum asopo lo ke dei. Te laso oso ke mentu pen lo. Ke dak kedo ke. Dak kedo ke Suklen Herok si bang. Oh. Komat ahem lo kedo ke? Amen ke koson le? Amen ke ni. Son ni nangli kuchini. Oh. Te koson pensi ke, ketheng-i lo? Ketheng ta chinidunde lo, neli tini chethengdunde ke. Langlokso asor pinang mati. Oh, nanglitum ke Langlokso asor ma? Langlokso asor. Oh, nangli men abang ke? Neli men abang ke Phila Rongpharpi, neli hem asor abang ke Sing Rongpi. Te la oso abang amen ke koson? Sarlongvi Rongpi. Kopi ha? Sarlongvi Rongpi. Sarlongvi Rongpi. Te non ke dak ke, dak pen ke un-elo pu ajat lo ma? Dak un ke unji sitame check up abang thap pu ajat lo bang lo bang. Dak ta un ke unji sitame dak hadak ipu kon dak check up abang thap pu ajat lo nang bang. Oh, te nanglitum pen kopilo puji laso aputhak? Pu nang nangthengpi, kiba apon, nanghiso aphan son aduk nangkanghoi pi ke nanglitum api pen apo kosonsi nangtum mathaji? Akai si jail do nangji pu along mathaji ma mate? Nelitum lahai pupe. Jeta nang, jeta nang, amute nang iso nang, iso melo te choklo. Oh. Sonsi nelitum matha. Oh. Ate ma Karbi yang chinghon seroi nang mati. Oh. Lasi neli so aphan jongsi alangtum la doctor kelang akorcha nangchiridunpo pulote la anchot un. Te non ke koson lo latum pen kipu pen te non ke? Non abang ke latum nangchelangpo pu ajat le. Oh. Non ma ke nalon te latum ke? Non do. Oh. Latum do, la pidi pon pen bang lo. Oh. Dak si do ajat lo. Oh. Dak dam dak pine po biji dak non check up lo ne pine. Oh. Ta lahai alis nangtokdun bom lo ke Diphu check up dampo. Masi akemu dak biji select ati po ya. Te non abang nanglitum bipon, bidundelo pu ajat lo ma? Bidun le bidunlo, nelitum ke. Lasi bang chelangpo pu ta hem ke tekang kelo. Oh. Nelitum ke dukok tema, ajat ta ave mati. Oh. Angka maha ta ave, lasi la non house one alang chelangpo pulo pachelang na. Ampara ke. Oh, arong ke na ha nanglitum ke? Nelitum arong ke Rosing Terang. Chalo. Mobile number hai, chinine ma? Chinine. Isi mobile number hai. 600309. Alang, 6. 93389. 89 na? Dukan number, Rupsing number. Tara, kata neli Child Helpline along supervisor asonsi klemdunbom. Lasi nelitum pini aghotona abang nelitum arjulonglo, inut laso abang areng keso kedo ke lahai lo. Lasi nelitum ta FB along wan keduk ta theklong tahai po, FB along theklonglo, amatsi nelitum ta konsi ning renglo daklo, lasi nelitum pen ta un an pen ke keprap pen nelitum ta vangphilo dak Dokmoka along police station along, lasi nelitum aso aphan ke theklongle lang, kosonson condition lo ne. Tame police atum nangthanlo, OC atum nangthanlo je Diphu Medical College along scanning akuri dam, kosonson ma keso ke ne lahai si pothailo, lasi nelitum ta chingki longle lang aso aphan ke. Sitame nelitum apo aphan chingki longlo. Apo alangliphan chingki longlo, je apo nangchethan ateng ke, apo statement ateng ke lasonsi pu aphrang pen ta chechini un-e pu ya. Sitame aso areng keso ke non het pen pelo, kelang mene chini, aphrang pen ta sobomlo pu ya lo aso abang. Lasi aso abang ke lapusonsi areng sobomlo sitame apo jongsi latum video call ason chingki ajat pulote, video call along ke aso abang chethanpo, nangthengthe ajat, ba nanghon-o ajat lasonsi pini bomlo. Amat pini abang ke latum abang ta chetheklonglo. Mayo than abang ave ne ke. La Facebook along pensi hedi theklonglo, amatsi latum ta KSA along pen, latum pen phone che-call lo, ajat lo, amatsi, oh, ahok lo pu amatsi latum ta vanglo. Lapen ke video call pen che-call tame aso abang aphan ke paklang thedet ya lo. Amatsi phone call lo, chingki lo, kosonson ma laso nang photo theklonglo ke, oh, ke lo. Amatsi aso abang chethanlo, nephan ke nanghon-o ajat pusi chethanlo. Pi pulo dai atum kadokave chini nangpo, aso aphan ther-itlo, lam abang ke. Aso aphan ther-itlo, lasonsi chethanlo, lasonsi chethanlo ke. Lasi aso abang chethan abang ke, ye, nanghon-o no peri akimi ta nangnampi pu ya lo, ju sai ta nangnampi pu ya lo jo. An, lasi nelitum lason non pen nelitum Child Helpline ahin pen tame kethan kangtung ke lahenlo, kadokave tame aware kuri nangji je lason do pulo tangte theklong pulo tangte nelitum aphan contact pi ta chok. Lapen ke api apo atum aphan tame chiningrilo, kadokave aphan tame kebidun, ajatdun pen tame phone che-call chotoi cheplang ple ding ma puson lo. Hem chedam nangji, weekly, tanong te weekly si dam nangji, chelang dam nangji, aso aphan kosonson ma condition di. Athema anut kaprek hem bidamlo pulo tangte, itum non alom apirthe ke itum chinilo, kosonsi akeduk kesung ke poma osomar atum. Kedamtang adudan itum ta theklonglo di. Kedamtang adudan an logong kebidun ha bang yam he, bang yat hem kebidun pen, koson apran kedam ta dolo, lapen ke, koson bisikoi ke la POCSO ahin at, lasonsi ke-face si ke-ong osomar atum lasi labangso ke-face kekomji aphan ke, nangtum aphan media ahin pen tame chiningrilo je la nelitum Child Helpline 1098 nelitum ke 24 into 7 si klem. Service ke nelitum ke 24 into 7 lo, lasi nelitum aphan nanghumri non toll free lo 1098 ke. Nelitum aphan nang-call lo pulo tangte nelitum within a 60 minute pusi nelitum SOP along atok lasi halaso ateng pen nelitum rescue po. Lahenlo. Thank you.